Kain tayo guys, pananghalian na naman. Ito ulam ko guys, oh. Yan, tuyo sa kalumpia. Ito yung dinengdeng. Okra na may saluyot, na may halo-halong gulay, papaya. Tapos yan, bangus na inihaw. Hinimay ko lang. Yan guys, oh. Ito suka, sausawan. Kain tayo guys. Kain guys. Ulam natin. Tuyo. Paborito ko tuyo guys. Okra guys. Yo. So saluyot. Tuyo guys. Sausaw natin sa suka. Ito. Suka guys.